Atu mangkonyo iduik di ateh dunia ko, Mak, ibaraik kito batanam padi. Diseraan baniah ka sawah, Mak, dianjak baniah ka sawah jauah. Sahari, duo hari, buah apak sampai lah 15 hari, sampai 1 bulan. Lah mulai padi gadang di tangah sawah. Ruponyo wakatu padi gadang, ibu apak, ndak tabayang di awak doh, mancik maintai di baliak pamatang. Kumbang baulang patang jo pagi, hamo jo pianggang basarang di bangkanyo. Yang pado akhirnyo 5 bulan padi ka dipanen, Mak, dicaliak padi kito banyak nan nampo. Dicaliak padi awak banyak yang tak baisi buahnyo. Ah, tu serangan hama namonyo, ibu apak, yang mambuek binasonyo tanam-tinaman kito. Takah tu pulolah kito baibadaik. Sumbayang kito karajoan, mangaji Al-Quran awak rajin, basidakah pantang tingga, mandanga pangajian awak duduak paliang di mungko. Tapi kadang-kadang bala wabah ndak tahu awak yang manyerang amal ibadaik kito doh. Yang pado akhirnyo ibu apak manyasa gadang bisuak di kampuang akhiraik. Awak protes kapado Allah. Ya Allah, ya Rahman, manyo pahalo sumbayang ambo, basidakah di musajik, wirid pangajian sakali 15 ari, maulid Nabi urang ambo pantang katinggalan, ya Allah, manyo pahalo amal ibadaik ambo? Nan kato Allah, ndak ado doh yuang, ndak ado doh piak. Baa mangko ndak ado tu nak lah. Jo ujan ambo pai ka musajik, ujan rinai ambo datang juo. Kadang-kadang, iyo labiah wakatu ambo baribadah maso iduik di ateh dunia. Baa mangko ndak ado pahalonyo? Nan kato Allah, wahai piak, wahai yuang, pianggang banyak mancik sambuah. Ah, tu tu nak lah, panuto alah urabi. Ha, ko babayonyo. Jadi, nan baduto ko mancik gadang ko. Ado kajadian urang sombong ko, ciek, Mak. Akibat sombong ko, jan di akhirat, lai di dunia ko babayia utang. Babayia utang. Yaitunyo terjadi wakatu ambo pai umroh tahun 2012. Ko kito maambiak kisah carito ko, ang, iktibar untuak awak. Jan awak sombong-sombong lah. Alun ka manga-manga awak tu, Mak. Yo ndak? Baiak jo kato-kato, baiak gerakan tubuah, baiak pandangan mato, ndak buliah awak sombong doh. Nan sombong tu pakaian Allah. Allah berkata dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Wala tamsyi fil ardi makhtulan fakhur." Baso awaknyo, jangan anda berjalan di permukaan bumi dalam keadaan cantik dan congkak. Di baso Al-Quran congkak. Baa nan congkak ko, yo ngeh. Sombong. Kota gadang tu. Urang ko ndak ado nan santiang ni. Eh, si anu alun deh. Alun deh kan. Satu pai umroh tahun 2012 jo Buya. Itunyo ado urang jamaah, salah satu jamaah ndak babaco namonyo tu. Jadi, di baliau ko iduik di kampuang, manuruik carito dunsanaknyo, familinyo, inyo memang urang kayo, Mak, tapi ongeh alah urabi. Urang ko dipandang sabalah mato je. Ha, jadi baa pai umroh. Tibo di Madinah, babagi, Mak, kamar di hotel. Jadi, nan kato Buya, kito alun buliah turun ka bawah lai. Ah, basamo-samo ka bawah beko. Atau lah salasai disusun kamar beko, ko barampek sakamar, balimo, baduo beko lah sudah, ko ado nan turun ka bawah, turunlah. Tapi ko dapek ambo kawani. Ah, dek urang ko, dek sombongnyo, Mak, di kampuang lah tradisi nan bantuak itu, tibo di Madinah, Mak, muncul lo panyakik nan bantuak itu. Ah, keceknyo, "Alah, Buya. Ambo tantu dek ambo nyo. Anga lo beko-beko, gai." Ah, Buya, yo, katilah. Masuaklah ibu ko, Mak, ka dalam lift. Pintu nan, anu, kancang tu, anu tu. Yo, lift namo anu tu. Yo. Ah, nyo masuak, lansuang tatutuik pintu sorang. Ah, lansuang kancang, ndak tangguang kancang, turunnyo lift ko ka bawahnyo. Pak! Malambuang lo ka ateh. Sakancang ka ateh, Mak, sakancang lo ka bawahnyo. Barakali pulang baliaknyo ka ateh ka bawah, ka ateh ka bawah. Perasaannyo mama jo papa, tujuah kali pulang baliak ka ateh ka bawah. Inyo lah gasada-sada tangguang, ditanyo di dunsanaknyo, "A nan tajadi?" Perasaannyo, nyo sangaik jauahnyo tabanam ka dalam tanah. Ndak tangguang naiak ka bawahnyo doh. Malambuang ka ateh baliak mamak satinggi-tingginyo. Sudah tu diampek lo ka bawah baliak. Sampai tujuah kali ka ateh ka bawah, Mak. Kiro baa lai, dek karano ka ateh ka bawah yang kancang tu bakucak paruik. Ha, lah cukuik nan katujuah, Mak, pintu lift tabukak, inyo malompek ka bawah, kalua. Tibo di lua, manembak mutah, manembak cirik mambocor. Bakubang cirik mamak jo papak, mutah baliak-liak. Sahinggonyo ndak sadarkan diri, masuak ka dalam kamar ibu bapak. Lah takah tu jo taruihnyo. Mutah manyumpik, cirik manembak. Sahinggonyo dalam kamar tu sangaik busuak lantuang baunnyo. Dunsanaknyo yang sakamar dinyo, mamak jo papak, ndak talok tingga sakamar, nyo lapor ka Buya. "Buya, di ndak talok dek kami sakamar jo amak tu doh. Pindahlah kami, Buya." Bapindahan, Mak. Nyo barampek sakamar, Mak. Ha, bapindahan. Akhirnyo nan inyo ndak iyo doh, panyakik makin lamo makin manjadi, makin lamo makin maruyak. Sampailah nyo, Mak, masuak ka ruang ICU. Pitih diangkuik dari kampuang lah abih untuak paubek badan, lah luluih cincin di jari, Mak, untuak maubek diri. Kamar ndak talok urang mambarasiahan, baupaan ka urang mambarasiahannyo, Mak. Mambarasiahan badannyo, bajunyo, tampek sagalo macam, baupaan ka urang di sinan. Sahinggo pitih abih. Ah, nan kato Buya dek ibo ka jamaah, mama jo papak, kawan kito sakik, pitihnyo lah abih. Kok manyumbang awak 10 ribu surang baa? Ndak ado satu pun yang tadatik ati masarakaik untuak basarakah agak 10 ribu tu, Mak. Bayanglah tu. Ah, ko, awak sombuang di kampuang, awak santiang, awak hebat, awak kayo nanyo urang. Tibo di Makkah, Mak, yo ko kayo awak. Yo ndak amuah urang basarakah agak 10 ribu tu, mama jo papak. Sahinggonyo satu pun ibadah ndak ado takarajoan. Masuak ka ruang ICU, kami malaksanakan ibadah, inyo lah masuak selang kamari. Lah sudah mamak malaksanakan ibadah, kami ka pulang lai. Inyo masih alun sadarkan diri. Ah, nan kato kedokteran Arab, kami ndak mengizinkan inyo untuk diterbangkan ke Indonesia. Nyampang ko mati di ateh pesawat, siapo yang akan bertanggung jawab? Ah, kienyo tingga kami pulang. Ah, bayangkan mama lah. Ah, lah saminggu tibo di rumah kami, ah, sudah tu barangkek lo lah tahap kaduonyo jamaah umroh ko. Alah sudah urang malaksanakan umroh, nan rombongan kaduo ko, Mak, sanangnyo saminggu. Ah, gunonyo ditunailah, Mak, untuak pulang ka kampuang halaman. Ah, dalam sakik yang parah, sehat bugarnyo. Sahinggonyo diterbangkan ke Indonesia. Tibo di kampuang ibu apak mati, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang. Wakatu di Makkah ndak tahu diri doh, Mak, ndak matinyo doh. Ha, tibo di kampuang pi mati jo pulangnyo, Mak. Akolah kesombongan pado awalnyo yang mambuek kito binaso. Jadi, kalau sombong ko kito pakai, mamak jo apak-apak, di dunia utang ka babayia. Ndak talakik mati, ndak lalu di akhirat lai. Di dunia ko Allah perlihatkan kesombongan tu kalau awak pakai, Mak. Banyak kalau dibukak carito hikayah urang sombong-sombong ko, banyak nan KO, Mak, banyak nan jatuah tapai. Atau karano sombong tu pakaian Allah, awak hamba-Nyo ndak buliah kito pakai. Umar ko, Mak, nyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karano nyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, Mak. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Kok panjang lo di ambo, baik ko, imam ndak dolo lah, imam panarang ke awak ndak. Anu, ya, jadi mudah-mudahan, ya, ko sabanyak tu lah, nan ambo cukuikan dulu. Kalau ado umpamonyo, teh panyampaian namo ko kilaf jo kilaf paik ke namo e, ko ndak tibo di tampaik e namo e ndak. Kito sarahkan ka nan surang. Cuma tu, yaitu kito sarahkan ka Allah Taala. Semoga Allah yang manimbang, semoga Allah yang mambarikan ka awak atau buruak baiak. Iko lah nan kito kini, kito minta yaitunyo lansuang sajo kito caramah kamu sampai salasai atau sampai takaul imam, gitu. Kito danga, mudah-mudahan baliau tu, yaitunyo, nyo disanangkan Allah lo sadulu salamo-lamo e, dan inyo umua panjang, razaki murah, dapek jo maagiahkan yaitunyo, ilmu ka awak, dapek jo maagiahkan yaitu tausiah ka awak, semoga awak yaitunyo dapek ilmu-ilmu nan ado diberikannya. Hanyo sakian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung, Bang. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo, sakironyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang bake ka turun. Yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo, maklumlah dek bibia indak bapaga, dek lidah indak batulang. Banyak kecek ado nan sasek, banyak rundiang ado nan sumbiang, banyak kato ado nan lato. Sabalum banyak kato yang akan kito ucapkan, sabalum jauah kito bajalan, labiah dahulu digantuangkan pauah ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa ibu-ibu jo apak-apak, lai maaf ambo ka? Alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Yaitunyo pado malam kini, ibu-ibu, apak-apak, ambo manyambuang pangajian yang disampaikan dek guru kito tadi. Di takana jo dek mamak lai. Kaji yang ku kaliak tadi di takana dek awak lai. Ha, ko iyo. Ha? Mato. Mato sajo. Awak lah caronyo mamak ka mamaan kaji tu. Sabanta ko guru awak manyampaian, alun talaki awak pulang lai. Alun tantu kaji nan sampai nungku awak tadi lai dah. Iyo nak? Ambo ingin baliak. Sakalian manyambuang kaji guru kito, yaitunyo yang akan mambuek kito binaso dari dunia sampai ka kampuang akhirat, ado barhalo dalam diri awak. Iyo ndak? Kalau berhala tu, ibu-ibu, apak-apak, duo pamagiannyo. Yang partamo, berhalo yang nampak dipandang mato. Diawai inyo taraso, dipandang inyo barupo. Ado berhala daripado patuang, batu, dan kayu-kayuan. Ado berhala gunuang, ado dewa, ado api. Iko adalah berhala yang dipandang inyo barupo, diawai inyo taraso. Seandainyo awak manyambahnyo, mangkonyo kapia buek salamo-lamonyo, haram kito masuak surganyo Allah. Baranang di narako, mak, bahkan manjadi batu bara di dalam narako, sabagai kayu-kayuan di dalam narako awak. Jadi, kalau lah jadi baro narako, mak, salamo-lamonyo kito ndak babongka di narako doh. Kolah akibat kito manyambah berhala yang nyato dipandang mato. Ndak ado doh, nak? Lai ado mamak manyambah patuang? Ndak ado doh, nak? Manyambah api, gai? Ndak ado. Sabab api tu tuan urang Yahudi. Wakatu Nabi Muhammad lahia, mamak jo apak-apak, "Wa khamidat naru Farisa." Dan telah padam api di negeri Paris. Salamo 300 tahun lamonyo ndak pernah padam-padam. Katiko Nabi Muhammad lahia ka dunia, ibu bapak, pudua sakutiko api. Sainggonyo pastor yang sadang manyambah api takajuiknyo, tamanuang, jadi renungan dek baliau, ado apo nan sabananyo, baa mangko mati Tuhan den. Ah, tu barhalo nyato namo tu. Wakatu Nabi Muhammad lahia, pudua. Ndak ado kito yang manyambah api den, ndak. Manyambah dewa, ndak ado awak doh. Manyambah gunuang, ndak ado awak doh. Akolah namonyo berhala yang nyato dipandang mato. Ado berhala, ibu-ibu, apak-apak, dipandang indak barupo, diawai indak taraso. Kolah namonyo kajian, mamak, lahia batin, yaitunyo kulik sarato isi. Ah, berhalo nan indak nampak dipandang mato, diawai indak taraso, tapi sangat membahayakan seorang manusia. Seandainyo berhalo tu awak sambah, mamak jo apak-apak, mangkonyo alamaik amai ibarat kito anguih tapanggang ibarat ponten 0,0. Berhala 10 dalam diri manusia. Ruponyo ado lo barhalo di diri awak, mak, yo. Nan sangko ati barhalo ko tonggak. Kironyo ado lo berhala yang paling berbahaya, ibu bapak-bapak. Banyak awak kadang-kadang yang tak menyadari, barhalo nan 10 tu seandainyo hidup dalam diri awak, tumbuah dan bakambang dalam diri awak, sagalo amal ibadah nan kito karajoan, sajak di nan sunaik sampai ka nan wajib, 0,0 anguih tapanggang, ndak ado aratinyo. Babarek karajo, yo, Mak. Yo, Mak. Kok nyampang takarajo di kito, baka. Payah baibadek jo awak. Ah, mangkonyo, amak-amak jo apak-apak, satiok sasuatu tu ado jalan. Satiok panyakik ado ubeknyo. Barhalo yang 10 tu dari kini kito bunuah dalam diri awak. Jan sampai nyo tumbuah bakambang dalam diri awak, mangko bunuahlah barhala tu nan 10 dalam diri awak. Ah, baa caro mambunuah barhalo nan 10 tu? Bu, dibaco barhalo tu lu lah. Beko awak bunuah. Ado kalimah pambunuahnyo. Lai ado pernah mak baco kalimah pambunuah barhalo nan 10 tu? Ndak ado, ado ndak? Ha, ko ambo tunjuakan kaji kini, caro mambunuah barhala nan 10 dalam diri awak. Jan sampai iduiknyo dalam diri awak barhalo nan 10 tu, ah. Nan partamo kecek guru kito tadi, berhala dalam diri manusia yang banamo, ah, tadi? Kizib. Ah, bahaso awaknyo kizib tu, dong. Panduto gadang. Ko barhalo ko. Ya, hati-hati, Mak, kalau lah barutu awak dalam iduik, barati baralo ko lah kito sambah dalam diri awak. Akibatnyo, anguih amal ibadaik awak dia. Jadi, kalau barutu, Mak, tu lah tapanggang amal ibadaik awak. Mandanga kaji malam kini, gadang pahalonyo, Mak, satiok langkah yang kito langkahkan dari rumah awak masing-masing dicatat oleh malaikat, dijadikan sebagai pahala. Tapi kok baduto awak, abih sadoalahnyo. Manjalang kamari ado ndak amak-amak baduto tadi? Hei, ha, itulah parah panyakik, ya. Atu baralo tu, amak-amak. Ai, lu mode, ya. Iyo. Awak bajanji ka ambiak godok, pi kamari, ya. Ah, iyolah. Iyo. Oh, ndak tahu doh. Ah, iyolah. Ah, bisuak, minta ampun jo ka Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Minta ampun wak kapado Allah sagalo doso nan kito karajoan, tamasuak baduto ciek. Iyo, Mak? Kalau angku sadikik ramaik, kaluinyo, Mak, saiknyo baduto, Mak. Baduto congko amak tadi tu lah badoso ciek, Mak. Baduto ka aia, baduto ka kuciang, baduto ka ayam. Ah, contohnyo baduto ka aia. Dari rumah amak tadi pai ka musajik tujuan. Aden tibo di musajik, biko aden bauduak tampek bauduak tu. Kironyo lah tibo di musajik, ndak jadi bauduak ka tampek bauduak tu doh. Itu namonyo awak lah baduto ka aia. Aia di siko, Bang. Awak imbau kuciang, alah mangabuik kuciang lari ka dakek awak. Kiro ndak awak agiah kapalo lauak doh, Mak. Baduto ka kuciang namonyo. Diimbau ayam dek awak, ayam lah bakaja 30 ikua ka hadapan awak, ndak diserahan bareh, ndak diserahan padi. Itu namonyo kito lah baduto ka ayam namonyo. Takah tu bana aluih saiknyo tentang duto ko dek Angku Saleh Keramat. Mangkonyo baliau, Mak, wajar manjadi wali Allah yang sangat keramat, karanonyo manghindarkan dirinyo daripado baduto. Awak lamak dutonyo. Ima kini di pasa, baru tangah sawah. Aku tu. Apolagi zaman kini, Mak. Zaman teknologi, wah, kadang-kadang murah awak berbohong. Awak kadang bajanji jo laki capek pulang. Capek pulang, ya, Piak? Iyo dah. Kiro dicaliak jam di suami, waduh, mano pulang supiak dia. Telepon. Heh. Ni ma, Piak? Oh, lah ampia tibo. Padonyo di pasa, ya, Bu. Aku lah baduto. Di duto ko sabananyo ndak paralu ka diaja ka mamak lo. Lah mangarati awak baa nan duto ko, ah. Iyo ndak? Paralu lo diaja tentang baduto ko? Ndak paralu doh. Ako lah barhalo yang partamo yang akan menghancurkan amal ibadah awak. Atu mangkonyo iduik di ateh dunia ko, Mak, ibaraik kito batanam padi. Diserahan baniah ka sawah, Mak, dianjak baniah ka sawah jauah. Sahari, duo hari, buapak sampai lah 15 hari sampai satu bulan. Lah mulai padi gadang di tangah sawah. Ruponyo wakatu padi gadang ibu apak, ndak tabayang di awak doh, mancik maintai di baliak pamatang. Kumbang baulang patang jo pagi, hamo jo pianggang basarang di bangkanyo. Yang pado akhirnyo 5 bulan padi ka dipanen, Mak, dicaliak padi kito banyak nan ampo. Dicaliak padi awak banyak yang tak baisi buahnyo. Ah, tu serangan hama namonyo, ibu apak, yang mambuek binasonyo tanam-tinaman kito. Takah tu pulolah kito baibadaik. Sumbayang kito karajoan, mangaji Al-Quran awak rajin, basidakah pantang tingga, mandanga pangajian awak duduak paliang di mungko. Tapi kadang-kadang bala wabah ndak tahu awak yang manyerang amal ibadaik kito doh. Yang pado akhirnyo ibu apak manyasa gadang bisuak di kampuang akhirat. Awak protes kapado Allah. Ya Allah, ya Rahman, manyo pahalo sumbayang ambo, basidakah di musajik, wirid pangajian sakali 15 ari, maulid Nabi urang ambo pantang katinggalan, ya Allah, manyo pahalo amal ibadaik ambo?" Nan kato Allah, "Ndak ado doh, Yuang, ndak ado doh, Piak." "Baa mangko ndak ado tu, nak lah? Jo ujan ambo pai ka musajik, ujan rinai ambo datang juo. Kadang-kadang, iyo labiah wakatu ambo baribadah maso iduik di ateh dunia. Baa mangko ndak ado pahalonyo?" Nan kato Allah, "Wahai Piak, wahai Yuang, pianggang banyak mancik sambuah. Atu tu nak lah, panuto alah urabi." Ha, ko babayonyo. Jadi, nan baduto ko mancik gadang ko. Ah, padi nak pulang tu. Iyo ndak? Lah bara karugian awak, mamak jo apak-apak, dibilang-bilang, diituang-ituang, dikukulaturkan, sajak mulai baniah ditugakan, lah mulai kito bakurban. Jo tanago, jo ari awak, kadang-kadang patuik pupuak lah kito balian pupuak. Patuik diganak aia lah kito ganak, Mak. Namun padi ndak jo manghasilkan doh. Ako bahayonyo amal ibadaik awak ko, payah jo nan dapek dek awak ni. Ah, mangkonyo kaji kito pado malam kini manyambuang kaji guru awak tadi, ko barahalo yang capek-capek kito bunuah. Beko ambo tunjuakan kalimahnyo untuak mambunuahnyo. Insyaallah, kalau dirutin mamak-mamaknyo, insyaallah barahalo tu matinyo. Kalau matinyo, barati awak ndak amuah baduto lai. Takuik awak baduto. Ai, ko baduto den payah je den baibadaik ni. Iyo ndak? Cuko kamari ko bara payah mamak ko. Bajapuik jo oto, bantang lo beko baliak. Basarakah lo awak, kotak bajalan awak sato lo mambuang pitih. Ha, kiro ndak ado nilainyo dah. Ha, kan agak awak nak mamak jo apak-apak tu ah. Iyo, Mak? Ciek. Sudah tu, barahalo nan kaduo dalam diri seorang manusia yang akan memusnahkan amal ibadaik awak, yaitunyo sombong, kato guru awak tadi. Baa nan sombong, Mak? Awak maraso santiang, awak maraso hebat, lah tinggi daripado pucuak. Ota gadang sampai maruo, urang dipandang sabalah mato. Sabanyak ko masarakaik di kampuang ko, aden nan paliang santiang kanyo. Ako sombong namonyo. Kalau tibo di bili, Mak, ana khairu minhu. Waden labiah hebat daripado Adam. Di alun tantu manusia ka kambang lai, Mak, lah ado bijo ko tumbuah saisuak, Mak, ibili nan punyo karajo. Ado, marasa hebat daripado Nabi Adam. Yang pado akhirnyo ibili ko, Mak, sajak itulah iblis ko jatuah tapai. Tahanyak jatuah ka bawah, Mak, ndak bangkik-bangkik salamo dunia takambang doh. Padohal iblis ko surang ahli ibadah. Bocaliak dalam kitab Jamal, iblis ko, ibu bapak-bapak, paling hebat. A kahebatannyo? Mandapek gelarnyo Habibullah, Mak. Gala yang partamo, iblis ko Habibullah. Artinya adalah kekasih Allah. Jadi, nan ibili ko saisuak sabalunnyo karengkang, Mak, Habibullah. Sayang na tu nan lakainyo. Kasiah tatuntuang sayang talampau Allah kabake ibili, Mak. Dapek lo galanyo si Habib, dapek lo galanyo si Taki, dapek lo galanyo si Zaid. Banyak gala setan ko saisuak sabalunnyo karengkang. Tapi dek ulah cuko nan satitiak, Mak, rusaklah gulai sabulango. Dek ulah awak sombong sangeneknyo kabake Nabi Adam, awak maraso hebat daripado Nabi Adam. Jatuah tapai indak babangkik salamo-lamonyo. Bahkan inyo ibu bapak yang sabagai bara naraka, yang maangkuik anak cucu katurunan Nabi Adam ka narako. Ndak babayo tu, yo? Iyo, bayo. Nah, kini bapakai lo. Kok santiang ka dipanggaan, Mak, banyak urang nan santiang pado awak. Iyo ndak? Kok kayo nan ka dibanggaan, Mak, banyak urang nan kayo pado kito. Kok cadiak nan ka dibanggaan, Mak, banyak juo urang cadiak pado awak lai. Mangkonyo dalam kitab Sarapal Anam, "A'la sama'in sama Muhammad." lahu taqaddam. Apo sawak tu? Di ateh langik ado langik, di ateh langik ado langik. Iyo, mukasuiknyo barana ka santiang awak, mak, ado juo urang nan santiang pado awak lai. Iyo tak, tak? Oh, ko kayo nan ka dibanggaan, mak, alun ka manandingi kayo Nabi Sulaiman awak lai. Jo Karun jo kalah awak lai. Kalau Nabi Sulaiman tu lah dunia tu diakui ndak ado tandingannyo. Sahinggonyo dek saking kayanyo Nabi Sulaiman ko, ibu-ibu, bapak-bapak, halamannyo sajo bukan karpet, bukan rumpuik Japang, bukan coran, bukan aspal, tapi intan mutiara yang ditaburkan. Ha, liek ado tadanga awak urang kayo nan takah tu. Di lamannyo intan ka jadi baserak sajo. Ndak lo sangenek doh, Mak. Bara lawenyo permedanan istana Nabi Sulaiman tu 4 parsah. Cari dalam kitab Jamal. 1 parsah 4,5 kilo. Ha, nyo 4 parsah. Bara kilo ini? 4 kali 4, 16. Tambah satangah-satangah ampek. Ha, 18 kilo, Mak, dari siko ka ma tu? Di siko ka Padang Panjang. Di siko Padang Panjang 12 kilonyo. 14. Ha, 14 kilonyo. Ha, lewat lo di Padang Panjang tu lah tibo bukan biek. Ha, tu lawenyo, Mak, ampek persegi tu. Ka sinannyo 18 kilo, ka sinannyo 18 kilo, ka lakangnyo 18 kilo, kamarinyo 18 kilo. Saluruahnyo amak-amak jo apak-apak, intan yang batabur di halaman istana Nabi Sulaiman. Tapi adakah Nabi Sulaiman tu merasa bangga, merasa sombong? Tidak pernah, ibu apak-apak. Inyo marandah, manyauak di ilia bakato di ujuang-ujuang, Mak. Ndak ado pongak, ndak ado sombong doh, walaupun nyo urang nan paliang kayo di ateh dunia. Cuman pernahnyo, Nabi Sulaiman ko ambo caliak dalam kitab. Dek karano kekayaan yang Allah wariskan ka inyo ndak ado tandingan sadunia pakak ko. Nyo pengen maagiah makan mukhaluk Allah ko gak sahari. Nyo minta ka Allah, "Ya Allah, ya Rahman, iyo Sulaiman, dengan rahmat dan nikmat kekayaan yang Engkau limpahkan kapado ambo, ambo pengen maagiah mukhaluk Angkau razaki makanan gak sahari." Nan kato Allah, "Wahai Sulaiman, ndak talok di angkau doh. Lai tu nan lah, sabanyak ko kakayaan ambo, ameh ambo bakaruang-karuang, bapiti-piti, intan ambo batabur di halaman, ambo ka maagiah makan makhluk engkau gak satu hari. Ndak talok di angkau doh, Sulaiman." "Lai tu nan lah." "Indak, lai tu nan lah." Ha, dek kareh ati Nabi Sulaiman ko, ha, dipalapeh dek Allah. Ha, jadi malah, wahai Sulaiman, iyo ka maagiah makan mukhaluk ambo jo angkau, iyo. Jadi, silakan. Mangko mulailah ibu-ibu, apak-apak, Nabi Sulaiman ko mamasak makanan. Sia yang tukang masaknyo, Mak? Manusia, jin, dan setan. Bayo, Mak, tigo bangsa. Banyaknyo makan ka dibuek tu, ah. Manusia sato bakarajo, jin sato bakarajo. Sahinggonyo, Mak, makanan ko dilatakan dek Nabi Sulaiman ko di tangah lapang, saik-saik mato mamandang. Ndak tangguang lawenyo lah, Mak, makanan yang disediakan dek Raja Sulaiman. Ha, dek karano makanan lah siap disediakan, nan kato Nabi Sulaiman kapado makhluk Allah, "Wahai mukhaluk Allah, nan tingga di lauik, nan tingga di daratan, nan tabang di udara, yang tingga di hutan belantara, siapa di antara kalian yang duluan makan?" Ha, ditanyo urang. Manunjuaklah makhluk Allah di tangah lauik sikua. Ikan Nun namonyo. Nan kato ikan Nun, "Wahai Raja Sulaiman, ambo ikan di tangah lauik, ambo dulu makan." "Silakan," nan kato Nabi Sulaiman. Oh, nan ikan ko langsuang baranang, Mak. Nyo tujulah makanan di lapangan, sasaik-saik mato mamandang. Sakali sapu di ikan ko, syau, abih. Tande licin makanan sadonyo, mama jo apak-apak, masuak ka paruik ikan nun ko. Ah, nan kato ikan ko kabake Nabi Sulaiman, "Wahai Nabi Allah, wahai Raja Sulaiman, lai ado makanan lai, ambo alun kanyang lai." Bayanglah, mak-mak jo apak-apak, saikua ikan makannyo, abih sadonyo, mak, sainggonyo ndak kanyang ikan nan saikua ko doh. Tamanuang. Tamanuang Nabi Sulaiman, lansuang Nabi Sulaiman ko tasungkua sujud kapado Allah. Ah, nan kato Nabi Sulaiman, "Ya Allah, ya Rahman, iyo juo kecek Angkau nyo. Saikua ikan makan, abih sado, alun kanyang lai tu nah lah." Nan kato Allah, "Wahai Sulaiman, kan nan kecek Angkang." Ah, madah yo. Ayolah, itulah kekayaan Allah ko, mamak. Aku Nabi Sulaiman cieknyo, nyo pengen manjamu makhluk Allah ko dengan kekayaan yang Allah wariskan ka inyo. Akolah Nabi Sulaiman ko kayonyo. Alun ado manusia nan ka sakayo baliau yang Allah ciptakan di muko bumi ko. Baiak sasudah baliau, walaupun sabalum baliau, manusia yang paling kaya di permukaan bumi adalah Nabi Sulaiman. Alun nan ka dibanggaan awak ko nyampang kayo awak di gitu nah lah. Iyo nah, Mak? Ko sangenek galang ameh di tangan tu nak tangguang lota. Ayo, bagantuang lo di lua jilbab tu. Nan kayo mariang, nan kayo mariang. Tapi nak mak-mak siko tu. Di kampuang ambo. Iyo. Adang sagalo pakai tu. Dia ado jo nan patuik bagi galang ameh, cincin ameh pakai tu. Jari panuah. Maniak dolo, galang taun jai lo. Alah, ota gadang tu dipandang urang sabalah mato. Ado kajadian urang sombong ko, ciek, Mak. Akibat sombong ko, jan di akhirat lai di dunia ko babayia utang. Babayia utang. Yaitunyo terjadi wakatu ambo pai umroh tahun 2012. Ko kito maambiak kisah carito ko ang, iktibar untuak awak. Jan awak sombong-sombong lah. Alun ka manga-manga awak tu, Mak. Yo ndak? Baiak jo kato-kato, baiak gerakan tubuah, baiak pandangan mato, ndak buliah awak sombong doh. Nan sombong tu pakaian Allah. Allah berkata dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tamsyi fil ardi makhtulan fakhur." Bahaso awaknyo, jangan anda berjalan di permukaan bumi dalam keadaan cantik dan congkak. Di bahaso Al-Quran, congkak. Baa nan congkak ko, yo ngeh. Sombong, kota gadang tu. Urang ko ndak ado nan santiang ni. Eh, si anu alun deh. Alun deh ka. Terjadi di ambo. Wakatu pai umroh tahun 2012 jo Buya. Itunyo ado urang jamaah, salah satu jamaah ndak babaco namonyo tu. Jadi, di baliau ko iduik di kampuang, manuruik carito dunsanaknyo, familinyo, inyo memang urang kayo, Mak, tapi ongeh alau rabi. Urang ko dipandang sabalah mato je. Ha, jadi baa pai umroh. Tibo di Madinah, babagi, Mak, kamar di hotel. Jadi, nan kato Buya, kito alun buliah turun ka bawah lai. Ah, basamo-samo ka bawah beko, atau lah salasai disusun kamar beko, kok barampek sakamar, balimo, baduo beko lah sudah, kok ado nan turun ka bawah, turunlah. Tapi kok dapek ambo kawani. Ah, dek urang ko, dek sombongnyo, Mak, di kampuang lah tradisi nan bantuak itu, tibo di Madinah, Mak, muncul lo panyakik nan bantuak itu. Ah, keceknyo, "Alah, Buya. Ambo tantu dek ambo nyo. Anga lo beko-beko, gai." Ah, Buya, yo, katilah. Ah, lai mamak jo apak-apak, nyo bajalan turun ka bawah dari lantai 12, kalau ndak salah. Di lantai 12 tu, samparono tinggi kateh tu. Masuaklah ibu ko, Mak, ka dalam lift. Pintu nan, anu, kancang tu, anu tu. Yo, lift namo anu tu. Yo. Ah, nyo masuak, Lansuang tatutuik pintu sorang. Ha, lansuang kancang, ndak tangguang kancang, turunnyo lift ko ka bawahnyo. Pak! Malambuang lo kateh. Sakancang kateh, Mak, sakancang lo ka bawahnyo. Bara kali pulang baliaknyo kateh ka bawah, kateh ka bawah. Perasaannyo mama jo papa, tujuah kali pulang baliak kateh ka bawah. Inyo lah gasa-gasa tangguang ditanyo di dunsanaknyo, a nan tajadi. Perasaannyo, nyo sangaik jauahnyo tabanam ka dalam tanah. Ndak tangguang naniak ka bawahnyo doh. Malambuang kateh baliak mamak satinggi-tingginyo. Sudah tu diampek lo ka bawah baliak. Sampai tujuah kali kateh ka bawah, Mak. Kiro balai, dek karano kateh ka bawah yang kancang tu bakucak paruik. Ha, lah cukuik nan katujuah, Mak, pintu lift tabukak, inyo malompek ka bawah, kalua. Tibo di lua, manembak mutah, manembak cirik mambocor. Bakubang cirik mamak jo papak, mutah baliak-liak. Sahinggonyo ndak sadarkan diri masuak ka dalam kamar ibu bapak. Lah takah tu jo taruihnyo. Mutah manyumpik, cirik manembak. Sahinggonyo dalam kamar tu sangaik busuak lantuang baunnyo. Dunsanaknyo yang sakamar dinyo mamak jo papak ndak talok tingga sakamar, nyo lapor ka Buya. "Buya, ndeh ndak talok dek kami sakamar jo amak tu doh. Pindahlah kami, Buya." Bapindahan, Mak. Nyo barampek sakamar, Mak. Ha, bapindahan. Akhirnyo nan inyo ndak yo doh, panyakik makin lamo makin manjadi, makin lamo makin maruyak. Sampailah nyo, Mak, masuak ka ruang ICU. Pitih diangkuik dari kampuang lah abih untuak paubek badan, lah luluih cincin di jari, Mak, untuak maubek diri. Kamar ndak talok urang mambarasiahan, baupaan ka urang mambarasiahannyo, Mak. Mambarasiahan badannyo, bajunyo, tampek sagalo macam, baupaan ka urang di sinan. Sahinggo pitih abih. A nan kato Buya dek ibo ka jamaah, mama jo papa, kawan kito sakik, pitihnyo lah abih. Kok manyumbang awak 10.000 surang baa? Ndak ado satu pun yang tadatik ati masarakaik untuak basadakah agak 10.000 tu, Mak. Bayanglah tu. A ko, awak sombuang di kampuang, awak santiang, awak hebat, awak kayo nanyo urang. Tibo di Makkah, Mak, yo ko kayo awak. Yo ndak amuah urang basadakah agak 10.000 tu, mama jo papa. Sahinggonyo satu pun ibadah ndak ado takarajoan. Masuak ka ruang ICU, kami malaksanakan ibadah, inyo lah masuak selang kamari. Lah sudah mamak malaksanakan ibadah, kami ka pulang lai. Inyo masih alun sadarkan diri. A nan kato kedokteran Arab, kami ndak mengizinkan inyo untuk diterbangkan ke Indonesia. Nyampang ko mati di ateh pesawat, siapo yang akan bertanggung jawab? Kienyo tingga kami pulang. Ha, bayangkan mamak lah. Lah saminggu tibo di rumah kami, sudah tu barangkek lo lah tahap kaduonyo jamaah umroh ko. Alah sudah urang malaksanakan umroh, nan rombongan kaduo ko, Mak, sanangnyo saminggu. A gunonyo ditunalah, Mak, untuak pulang ka kampuang halaman. Ha, dalam sakik yang parah, sehat bugarnyo. Sahinggonyo diterbangkan ke Indonesia. Tibo di kampuang ibu apak mati, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang. Wakatu di Makkah ndak tahu diri doh, Mak, ndak matinyo doh. Ha, tibo di kampuang pi mati jo pulangnyo, Mak. Akolah kesombongan pado awalnyo yang mambuek kito binaso. Jadi, kalau sombong ko kito pakai, mamak jo apak-apak, di dunia utang ka babayia. Ndak talakik mati, ndak lalu di akhirat lai. Di dunia ko Allah perlihatkan kesombongan tu kalau awak pakai, Mak. Banyak kalau dibukak carito hikayah urang sombong-sombong ko banyak nan KO, Mak, banyak nan jatuah tapai. Atau karano sombong tu pakaian Allah, awak hamba-Nyo ndak buliah kito pakai doh. Sombong tu adalah selendang bagi Allah yang ndak buliah hamba-Nyo mamakai doh. Nan kini awak hamba Allah sombong bapakai lo, baselendang lo dek awak sombong tu di batang tubuah awak. Akhirnyo ibu apak, di dunia kito lah marasai, di akhirat baa lai isuak narako jahanam tampek kito. Mangkonyo hati-hati kito dengan kesombongan. Ya, Mak? Nyo sombong lo ndak? Indak. Sangene limu di gitu nalah, nyo tangguang dah. Banyak lah kini, Mak, Mak. Yo. Padohal Al-Quran mangatokan, Mak, a nan kato Allah, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." A nan kato Allah, "Dan tidak Aku berikan ilmu kepada manusia terkecuali sedikitnya." Bara sangeneknyo ilmu Allah ko yang Allah agiahan kabake manusia ko, Mak? Ibarat satu tetes air dibandiang dengan air lautan. Ditakakon aia manitiak, satitiak atu nan ilmu Allah agiahan ka awak. Labiahnyo lautan yang besar adalah ilmu Allah kasadonyo. A nan sangenek ko ilmu yang Allah berikan kabake awaknyo. Baa mangko bisa lo sombong dek ilmu nan saketek tu? Iyo, Mak? Bah, buruak mano manggih ambo? Palu je ambo dah. Wak mulo langkaji nak, takalok jago lupo ingek. Mudah-mudahan pulang mangaji beko tibo rumah dimanuhi dek iyo, nah, den sombong nah salamo ko dek kau. Ado rumah dengan kawan mah. Yo, den sudah ko nak sombong lah deh. Alun nan kali sombong kan banyak urang nan kayo pado den. Yo, Mak? Yo, Mak? Sia lai, ko carito-carito sombong kajiannyo, cek ko baralo beko tarakhir dikunci. Apo kuncinyo kito bunuah baralo tu dengan kalimah? Ado kalimah ditentukan untuk mambunuah baralo tu. Aman nanti setelah kito tibo di rumah awak, minimal gak sakali sahari kito baco kalimah tu. Insya Allah mati baralo tu dalam diri awak. Ha, ilang duto, ilang takabua. Sia lai, Mak? Urang yang dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kesombongan, Raja Namrud. Rajo Namrud ko, ibu-ibu, bapak-bapak, di zaman inyo ndak ado tandingannyo. Ndak makanan tembak, ndak makanan antak, ndak makanan arin. Ditembak jo piluru, ndak tembus batang tubuahnyo tu. Bayangkan. Baparang mamak jo apak-apak, ndak ado pisau nan ka nan talok mancabiak kuliknyo tu. Tapi walaupun bara kasantiangnyo Rajo Namrud, Allah lumpuhkan mamak jo apak-apak dengan makhluk yang paling kecil. Anyo, lalat yang masuak ka dalam batang iduangnyo. Taruih kateh, dikuras utak banaknyo Rajo Namrud, yang pado akhirnyo Rajo Namrud sadang tagak mamatuang, Mak, lansuang takongkang sakali. Aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang. Anyo, seekor lalat ibu apak yang mematikannyo masuak ka dalam batang iduangnyo. Bayangkan tu. Oh, ka ditembak jo badia, ndak dimakan piluru. Oh, dilakak jo basi, ha, bagalak, eh. Tapi dek nyamuak babayia utang, Mak. Ako Rajo Namrud. Jadi Allah tu mangongkang urang nan sombong-sombong, ndak ado jo barang-barang nan gadang gitu. Masalah nan sepele je ni. Caliak urang-urang nan sombong tu mah dihancurkan dengan orang yang terdekat jo inyo. Ndak urang lain yang akan menghancurkan orang-orang yang sombong tu. Ko hebatnyo Allah. Iyo, Mak? Firaun bara lo kasombongnyo. Bara kasombongan Firaun ko, Mak? Ndak ado doh. Ya, kato Nabi Musa, Allah tu maha menghidupkan, Allah tu maha mematikan. Inyo nan paliang kayo, wak den bisa lo. Ha. Oh, kok mematikan, bisa den mamatian makhluk. Menghidupkan den bisa lo. Apo caronyo? Ha, diimbau Nabi Musa. Dikumpuan urang banyak. Partamo mematikan, pandai den Musa. Sadang tagak masyarakat banyak, ko dipancuang ka, puih, putuih, mati. Ha. Pandai lo den mamatiannyo. Alah banyak nan dipancuang kapalo, Mak, ditingganyo ka baduo. Nah, ko den hidupkan ko. Jadi, bah, mematikan bisa, menghidupkan bisa lo den. Alun ka dibanggaan, kato Firaun mah, mah. Ayo ditinggaan iduik, eh. Ah, nama dipancuang mati. Ah, tu pandai lo den tu nyo kato. Ah, itulah nak nang Firaun ko ibu bapak dek kasombongannyo. Ah, sainggonyo dalam sombong-sombong, angku tibo takabua datang awak nan paliang santiang nan nyo awak. Di keheningan malam bamimpi Firaun ko, Mak. Ah, mimpi. Sadang lamak lalok, pukua 3 parak siang, congko jam kini. Digigik ampu kaki dek kalajengking. Kalo. Ho. Bang, tapalenjek. Kalo mantap ampu kaki, Mak. Tasintak, Mak, dicaliak ampu kaki. Liek adonyo ampu kaki den. Ah, cameh tibo, gamang pun datang, ibu bapak. Bisuak diimbaulah tukang takbir mimpi. "Eh, Pak Tabir, Pak Dukun, yo. Malam cako ambo bamimpi." "Ah, mimpi Tuan Gajo." "Sadang lamak lalu ambo digigiknyo ampu kaki ambo dek kalo." "Ah, makna e tu?" Nah, kato tukang takbir mimpi, "Wahai Tuan Raja, akan lahir seorang bayi di Bani Israel yang akan menghancurkan kerajaan engkau. Inyo akan menghancurkan istana dan akan menghancurkan tahta kerajaan engkau, wahai Tuan Raja." Iyo anak tu, iyo. Picayonyo ka tukang takbir. Ah, dek takah tu kajadian, mak, takuik bayi ka lahia yang ka mahancurkan karajaannyo. Sahinggonyo, lai ado juo urang padusi nan manganduang di Bani Israel. Imbau ka istana. Malahirkan di istana tanpa bayar. Kalau nyampang laki-laki, mak, lansuang dipancuang kapalonyo. Wah, ko karajo Firaun ko. Kalau nan padusi, pabiai duik. Nama nan laki-laki, lansuang pisau tibo batang lihia putuih. Oh, kanak-kanak ibu bapak adonyo didabiah, dibantai mama jo apak-apak. Baralah kaungi dan sombongnyo Firaun. Namun Allah, mak, sangat hebat. Walaupun sanagari Bani Israel, ibu bapak, sagalo bayi dibunuah, urang nan manganduang dikawal wakatu malahirkan ibu bapak, takicuah juo ciek mama jo apak-apak. Ha, sia takicuahnyo? Ako mah Nabi Musa. Nabi Musa lahia, Firaun ndak tahu. Sahinggonyo mama jo apak-apak ado juo unsur kecurigaan. Wakatu Nabi Musa ko bayi, datanglah Firaun jo bala tentarannyo ka rumah ibunda dek Nabi Musa. Nabi Musa, nan induak Nabi Musa tu nyolah bajalan siang caliak-mancaliak, bajalan malam danga-mandanga. Firaun karajonyo mambunuah bayi nan laki-laki. Ko anak buah ati balang jantuang, kok di mato awak didabiah beko, baralah ka tarumuah ati. Sabalun Firaun jo bala tentara tibo di rumah, mak, Nabi Musa ko diondok-an dek induaknyo. Kama baondok-an? Ka dalam tungku. Ha, ko tungku, mak. Tibo wah, wah, tungku, cukuik je. Balaloan Nabi Musa ko bayi, mak, di tangah-tangah, wah. Sudah tu baimpik jo kayu api. Ndak nampak sanialah kaki jo kapalonyo, sampai ilang ibu bapak ditutuik jo kayu api. Kamudian dinyaloan api di atehnyo, dilatakan pariuak di ateh. Tibolah Firaun jo bala tentara, digeledahnyo rumah induak Nabi Musa. Biliak, ruang tamu, sagalo macam, sampai ka dapua. Sainggonyo, iyo ndak ado bayi doh, Tuan Rajo. Di dapua lah bageledah. Di ateh arak-arak, di bawah arak-arak, sungguah lah bacari tu, eh. Ha, jadi mamak dek karano ndak basuo, ha, nan kato prajurit, Tuan Raja, iyo. Tak usah awak lamo-lamo siko lai, ndak ado nan ketek doh carito urang je nyo. Tu bah. Pulang kito lai. Ha, pulang. Jadi, nan Firaun jo bala tentaranyo maninggakan rumah ibunda dek Nabi Musa, mak. Lah agak jauah sinan, nan induak Nabi Musa, walau balon rabok jantuang. Ko languih anak tapanggang. Api namonyo datang, bacampang pariuak bakakeh mode ko. Kironyo Nabi Musa, gelak. Lah. Di bawah api, mak, selamat beliau. Akulah Allah yang Maha Melindungi. Ha, akhirnyo lah ilang rusuah induak Nabi Musa ni, alhamdulillah, anak salamaik. Ko dapek lah di Firaun tadi, lansuang dipancuang kapalo anak awak, di palupuak mato anak dibantai, baralah ka tarumuaknyo ati. Ati baa lai, mak. Dek induak namonyo ka sayang ka anak mah. Ko lamo-lamo bara ma pandai ka manyimpan beko, ko tahu juo beko. Akhirnyo baa lai, mak. Banyuan Nabi Musa ko lai. Masuak ka dalam peti. Bayi baru. Masuak ka dalam peti. Banyuan ka Sungai Nil. Diperintahkan dek induaknyo kakak Nabi Musa, "Piak, iyo, mak. Tolong anyuikan adiak kau. Tolong caliak-caliak dari jarak jauah. Kama bayinyo?" Jadi, mak, ambo ibo na ka adiak ambonyo. Sayo bayi ka dianyuikan, tu alai pado mati di dabiah. Ha, dianyuikan, mak. Baa lo caronyo di tu nan lah, mamak, yo apak-apak, nan Firaun ko kan nyo punyo bini. Nan bini ndak buah baanak. Ha, ko lah ko. Pitih banyak, arato sambua awak rajo, ah, uang mah namo bana. Ha, sia-sia ko. Rindu bana. Deh, piluak ka bana ko. Piluak ka bana ko je kecek, eh. Ha, mandilah di dakek istana, Mak. Ado pamandian istri Firaun ko khusus, yang ndak buliah urang lain mandi ka situ terkecuali inyo. Sadang mandi, oh, nampak peti anyuik. Huh. Peti nan anyuik, wah. Makin lamo makin manakek. Makin lamo makin manakek. Sampai nyo ka tampek Siti Asiah ko. Woi, peti. Dek penasaran, dibukak. Kiro bai, ndeh bai, sia lah urang eko. Anak sancak ko banyuik an, ndak ado kasiah jo sayang. Awak tak baranak, Mak, angek ati nak kama ka dikaduan. Lansuang bapangku bai ko sakali. Bacium-cium dek Siti Asiah ko. Sadang mancium-cium Nabi Musa ngenek bai, baudah, eh. Daun. Mailah, apiak. Kuah, aduh. Dek dah. Anak ancak sangaik anyuik ka tampek pamandian ambo. Ha. Mau lapor kuda mah. Dek dah, walaupun awak ndak baranak, tibo jo anak kini. Dek dah, tabayang dek Firaun, ko ni ndak paja ko nan ka mambunuah den ko. Mimpi dah kana awak. Mimpi yang ditabirkan urang dukun, ni ndak paja ko, ko. Ah, nan kato Firaun, "Wahai istriku yang tercinta, lai ko ndak bayi ko dalam mimpi den? Yaitunyo akan lahia surang bayi di Bani Israel ko akan mangancurkan istana ko, nan ka mambunuah badan den." Anak tu, ini udah tu. Mimpi, picayo lo dah ko mimpi, gai. Ndak ado tu doh, calah tu doh. Masa yo mimpi pamainan lalok kacimpuang pamainan mandi mah dah. Ha, ya, nak kito kasuah. Ha, kito kadangan. Tahu nak dah? Awak kekayaan kito di Bani Israel ko ndak ado tandiangnyo. Istana ameh bapiti, intan baserak, piti banyak. Ndak ado pewarisnyo nanti. Ko nyampang singkek aja paminto, mati udah, kama lai painyo arato nan banyak ko. Kini lah ado bayi datang ka awak. Ha, mudah-mudahan inyo pelanjut cerita. Iyo lah dek kau nak piak. Lah, tahu muak lah ati Firaun dek sia ko. Urang polisi ko hebat ni. Kalengkang lah urabi Firaun. Ha, tibo di bini, kucuik. Urang dipancuangnyo mah, masyarakaik ditenjunyo. Tibo di bini. Ha, di bini layu eh. Iyo sia. Iyo sia, banyak lai. Sampai kini kan dia takah tu. Banyak urang laki-laki kan takuik bini. Digetak bini, pucek. Japuik aia, motor sasak puik aia. Ado je ciek. Pina ndak apak-apak diguguak ko doh. Bapak gua insyaallah. Ado bini dengan katakuik wah. Heh. Tadi, Mak. Wah, istirahat dulu nak. Senek lai. Lah tagantuak, Mak, nak. Ko mamak jo papa ko manyasa, lu manyasa den pai ka masajik ni. Mantan. Lamo na ceramah. Cak ni lalok bagaluang lah, pada malam batang tanggang ko. Patuang duo baru. Patuang duo. Balalu duo tu, ya. Jadi, baa lai, Mak. Iyolah, nan Siti Asiah ko angek atinyo, salamo ko pengen bana, kini lah dapek anak. Anak gagah lo. Cuman nan Nabi Musa ko katonyo bayi, nyo arek-arek manyusu, Mamak. Ah, ndak amuah manyusu. Diagiah susu tabuang, nyo mangeak juo. Akhianyo ilang lo aka Siti Asiah ko. Baa caronyo bayi manangih sapanjang malam. Satu ari mangeak-ngeak di istana, niang tangisannyo. Sahinggonyo nan Firaun lah balaka den wah. Awak urang bagak nak manangih, tatibuh lo, eh. Alah kagak, awak lapiak, baco ko dah. Nanti angan ambo tu dah, mancaliak anak ketek manangih ko. Baa aka lai. Cubo lah udah cari aka lah. Baa aka caro aka, pokok anak awak ko ah. Nyo manyusu. Iyo baa nyo ko piak. Den ni susah buang kan lagi, namo nyo nangih jo. Ah, cubo lah dah kini ko. Cubo udah agiah informasi di Bani Israel ko. Sia urang padusi nan bisa manyusukan anak awak ko, awak agiah pitih. Kato. Yo. Dek Firaun mah sayang ka anak mah, dek manangih mangeak tangah malam, awak kurang lalok dibueknyo. Ah, usah bagi yo lai. Dibueklah kabar berita. Segala kaum ibu, siapa yang mampu menyusukan bayiku, anak den, den upah. Ho, sahinggonyo urang Bani Israel ko nan ma nan padusi, nan ado punyo anak. Ha, nan anak padusi, wah. Ha, dia arok dapek upah, mamak jo apak-apak bapacu ka istana. Ambo bisa tuan rajo. Ambo daftar ciek. Ha, lah manunjuak tangan urang, ambo bisa manyusukan anak angkau tuan rajo. Urupon do urang padusi. Namun Nabi Musa ko mah, ndak ado surang alah namo nyusu. Tibo nan rancak nyusu lah yuang dak. Mailak panjang jo mah, lah ilang aka Firaun, malah kagak ko. Lai diimbau urang kampuang padusi untuak manyusuan bayi awak, bayi ko ndak amuah manyusu. Akhirnyo baliak mak lah barari, urang lah silih baganti padusi datang ka istana untuak ka manyusukan putra raja. Tadanga dek induak Nabi Musa. Ha, induak Nabi Musa tadanga dek. Tadanga kaba dek. Ado anak tuan rajo punyo bayi. Lah sakampuang urang pai manyusuan, ndak amuah anak tu manyusu doh. Manangih tiok malam, mangeak-ngeak, mamakiak-makiak. Dek induak Nabi Musa ko ndak tabayang dek nyo anaknyo dah. Ha, nyo lah banyuan mah. Ibo den lah. Ibo den tuan rajo, ah. Anak ketek ndak manyusu, manangih tangah malam. Yolah, caliak yolah. Barangkeklah induak Nabi Musa ko ka istana. Ha, nan kato induak Nabi Musa, "Tuan rajo, iyo. Tadanga kaba di ambo, tuan rajo maupah anak manyusu, karano anak ndak amuah manyusu." "Ma nyo anak tuan rajo, Tuan?" Dikalualah dek Siti Asiah. Ko apiak, tasirok darah. Wah, iyo anak den kiro, eh. Awak ndak ulo mah, anak lah banyuan ko tangah aia, Pak. Ruponyo di istana anak ko tingganyo, Mak. Apo lo lah nan induak Nabi Musa ko agak-agak itu, budak mak bagi kiro tu. Awak ati usuah, Pak. Baru suah ko, kok ketahuan beko ko anak awak alamaik Nabi Musa dipancuang tagak putuih kapalonyo. Balaka lai. Kiyonyo baa lai, disembunyikan sajo awak sabagai induaknyo. Awak ndak akan pernah mangakui ambo induaknyo mah tuan rajo, disimpan dalam-dalam, dipacik, diganggam taguah, cukuik Allah sajo nan ka tahu. Ah, nan kato induak Nabi Musa, "Tuan rajo, iyo. Ambo siap manyusukan bayi tuan rajo. Ambo, tauntuang ambo nan tarakhir ko, ah. Sabuang lapeh ari patang, si bunsu nyato tak baradiak. Sakian banyak urang padusi datang kamari untuak manyusukan putra tuan raja. Namun putra tidak mau manyusu. Mudah-mudahan ambo nan tarakhir amuah anak ko manyusu." Nawa rapiak. Kalau barasil gau manyusukan anak den, gau tarakhir mah. Labiah gadang upah gau pado nan lain. Wah, upah lo lai. Iyolah. Iko lah ka pintarnyo Allah ko mangatur mah. Jadi karajo tu nan lah ko iyo bana sabana hebat. Tiang, eh. Cuman awak kan cameh je kadang-kadang. Sagalo macam lah diatur tu nan lah. Kehidupan awak, kayo bansaik, iduik mati, sakik sanang, sado lah diatur oleh Allah. Lah ado jalan-jalan iduik ko, mamak, ciek malalui sajo lai. Nan kehidupan ko ibaraik aia nan turun dari gunuang, mamak jo apak-apak. Nyo lah sudah ka ma pai aia ko. Nan ka singgah siko, nan ka singgah kamari, nan taruih kamari, akhirnyo tibo di lautan. Ikolah kehidupan kito manusia ko, lah sudah dalam ilmu Allah nan sabananyo. Iyo nak? Kiro baa lai. Dek karano induak Nabi Musa ko memang jo induaknyo mah. Ha, bayi ko antah baa ko lah lo, tantu lo dinyo nan induaknyo. Iyo. Ha, diambiak dek induak Nabi Musa ko, Nabi Musa ko mak disusu, lansuang manyusu Nabi Musa ko. Oh, mancaliak dek karano bayi salamo ko manangih siang malam, dek lah manyusu ka induak. Aniang tangisannyo mah, anok, eh, di pangkuan induak, eh. Nah, Firaun. Wah, dia takah ekuanyo, hebat ko piak. Ha. Iyo santiang kau. Sabanyak urang padusi di nagari ko, ah, kau nan bisa nyusun ni, eh. Ha. Iyo tuan rajo. Ah, lah sudah disusun anak. Diagiah pitih banyak-banyak. Iyo. Iko den lah baniaik. Kalau barasil manyusukan bayi ko antoknyo, den agiah pitinyo banyak. Jaleh Tuan Rajo, awak dapek manyusun alah nan pokok Tuan Rajo sanang. Anak ilang tangih tangah malam, lamak lalok Tuan Rajo jo urang rumah. Oh, ndak bisa doh, Piak. Aden ko lai naka den marigau. Ah, kini ko paragiah den ko. Tolong angkuik pulang. Bisuak pulang mai liak. Liak, liak, liak Tuan Rajo. Yo. Inilah. Ha, kalau lebatnyo mah. Alah anak awak sandiri, diupah lo di urang manyusuannyo. Alah, ko lah rahmat di induak Nabi Musa, mamak jo apak-apak. Ah, tu Allah yang mangatur. Nah, pulanglah induak Nabi Musa ka rumah. Tibo rumah lo mamanuang jo induak Nabi Musa, "Ndeh, anak den. Dapek mawai manyusuan, sajuak kiro-kiro. Ndeh, dapek lupah. Bisuak iyo lo liak." Pulang baliak lah induak Nabi Musa ko ka istana, mak, manyusukan Nabi Musa. Ah, ko lah kehebatannyo ibu-ibu bapak-bapak, Allah mangatur rencananyo. Kini wak lai, labi maso manyusu. Labi maso manyusu. Ah, tu ndak ado lai. Nabi Musa makin lamo, makin ari, mak, makin gadang juo. Dari bayi mulai marangkak. Ah, lah pandai marangkak. Manyusu ndak ado lai. Jadi, nan Firaun ko dek sayang ka Nabi Musa bagendong ko. "Musa, yuang deh, sayang ko." Sayang ko. Eh, awak sayang ka anak ko, kadang ko batanyo lo, "Ayah, ai lah awak, ayah, ai mah?" Apak-apak ko tu, "Sia lah ayah angko?" Nah, sia ko lah, anaknyo ditanyo lo. Atau dek saking sayang ka anak. Ha, dek saking sayang, mah bakecek sia ayah ko. Ado sia ayah ko, ko mah dijangkau dek Nabi Musa ko jangguik Firaun ko. Samo indong lah. Alah ayah ko, ah, jangkau ah. Diramenyo jangguik Firaun ko disintak ko ah. Putiah lah sakali. Umang marabu Firaun ko. Takana mimpi, eh, payah ko nak ka mambunuah, maka diampeannyo. Ka diampeannyo Nabi Musa ko di Firaun, di jangguiknyo lah putiah digang. Saitam-itam jangguik mak dipacik putiah. Ah, sadang mangaletak ka maampean, tibo bini. "Baa, Daun?" "Iyo, Piak." "Kuah, aden mangendong dek ko dijangkau jangguik den. Dirameh putiah sakali." Ha. Tu ah. Dai payah aku nan dalam mimpi ko. Nah, ado ge tu dah. Ado ge tu dah tu doh. Mimpi nan udah picayoi. Mayo nak baitu ah. Udah ampean, buet yo awak. Awak salamo ko ndak baanak tu dah. Jan udah, jan udah sakitinyo. Malah iyo lo. Apo bia lo dia. Ha, jadi mamak jo apak-apak balai. Alah tibo maso marangkak Nabi Musa ko, Firaun ko lah ragu-ragu ko. Caliak patamo jangguik ko lah putiah. Putiah jangguik den ko, nah, lah mimpi ndak iko ko lah. Ah, akhirnyo mak, iyo yakin 100% lai. Ko ndak bisa den tahan lai. Ko iyo iko beko kagadang beko alamaik dihancurkan istana. Ko ndak amuah den, ndak abiah paja ko lai. Jadilah diasian pisau. Ah, nan kato Siti Asiah, baa Daun? Namo lah, Piak. Ko lah bara malam ko ndak lamak parasaan den eh. Sajak jangguik den dirameh ko, ayo tapikia-pikia di den. Iyolah mungkin inyo ko nyo, ndak ado nan lain lai. Kini padonyo tumbuah gadang di istana ko, Piak. Hari kini ko den pancuang kapalo paja ko. Nan bini tu usuah. Dah. Jan udah bunuah lo nyo. Yo! Ko mimpi den mah. Lah, udah, jan picayo udah ka mimpi. Kini kito tes lah dah. Kini kito tes Musa ko, anak kito ko. Ko iyo nyo urang cadiak, pertanda inyo akan manghancurkan istana ko nanti ko gadang. Kalau nyo bodoh, berarti ndak ado tu lah. Tu baa caronyo, Piak? Kito atan baro sapiriang, roti sapiriang. Ko caro mates tarakhir ko? Ah, jadilah, Piak. Ko tarakhir, ha. Seandainyo cadiak nyo eko, ah, den aden ko sasarin dah. Den penggal je nak, 2 hari di den dah. Jadi dah. Nan kini kito tes. Diambiak roti sapiriang, Dilatakan bau angek sapiriang gadang. Ha, balatakan di dakek pintu tu, ah. Ha, ko Nabi Musa siko ko. Kito lapen dah. Bia nyo marangkak ka situ anak kito, wah. Seandai roti beko nan ditangkoknyo, berarti nyo cadiak ko. Dari ketek lah nampak bayangan, bakato urang Minangkabau, kalau ka dimancik ketek nyo lah baikua. Kalau roti beko nan disembanyo, ko iyo cadiaknyo ko. Silakan udah pakuak batang lienyo, ambo ikhlas. Tapi nyampang kok baro beko nan dimakannyo atau nan dikaranyaknyo, barati bodohnyo ko. Ngalo dah ka picayo lai. Yolah, dih, tes terakhir. Balapian awak. Marangkak saro. Nge, bai lah. Nampak-nampak amak ni marangkak, eh. Yo, ceramah ko samo nonton filem awaknyo. Mancibuan. Jadi, mamak, namonyo Nabi Musa ko memangnyo calon nabi, tantunyo cadiak. Sajak ketek lah nampaknyo mak cadiak tu bodohnyo, dari bayi nyo lah nampak. Ah, marangkak-rangkaknyo. Lampiang-lampiang ka dapek lai, Mak, memang Nabi Musa ko nyo ka mancakau roti. Lansuang perintah dari Allah kepada Jibril, "Ya Jibril, yo, capek ang turun ka istana Firaun." Manga tu nalah, Firaun sadang mantesting terakhir. Seandainyo Musa beko mawai roti, alamaik ka putuih kapalonyo, ndak ado pewaris nabi di Bani Israel ko doh. Alamaik Firaun merajalela, hancur sehancur-hancurnyo Bani Israel ko, kapia ka sana Bani Israelnyo. Tu baa caro tu nalah. Tangkok tangan Nabi Musa tu pindahan ka baruah api. Ha, lansuang, heng, sap. Jadi tangan Nabi Musa ko ka mawai roti, mak, lansuang dipindahan dek malaikat Jibril, diawainyo lah baro sarang angek tu. Sap, dimakan dek Nabi Musa, mak. Kak, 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 nyo. Atu mangkonyo Nabi Musa ko maknyo gagok. Sampai gadangnyo teloh ndak pandai mangecek. Ah, maso keteknyo mamakan baro. Baro api nan dimakannyo. Atu Allah manyalamatkan inyo, mak. Jadi, rasionyo nan sabananyo apo? Kadang-kadang petaka yang Allah turunkan ka awak, rahmat nan sabananyo. Seandainyo Nabi Musa ko, mak, roti nan dikawainyo, alamaiknyo putuih kapalonyo aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang. Tapi sacaro lahiriah, mak, mah baro lah dimakannyo. Ah, tangannyo tabaka, lidahnyo anguih. Tapi di baliak itu, mak, inyo salamat daripado kamatian. Ko kito paralu balajar dari siko ko. Kadang-kadang awak diagiah musibah tu nah, senek. Iyo padiah ati awak raso e. Baa kok aden jo nan diagiah ni tu nan lah. Den sumbayang rajin, mandanga kaji rajin, aden jo nan dapek musibah. Ha, macam lah. Panyakik nan buek sanang, kecelakaan tiok sabanta. Padahal di baliak musibah tu rahmat yang melimpah nan sabananyo. Orang yang beriman, nyo bijaksana mancaliak apo yang telah diberikan Allah. Sacaro lahia barangkali batin awak ko tersiksa, mak. Ndak manarimo awak doh. Namun di baliak itu rahmat Allah sangaik gadang, mak. Ako rasio saketek ko, Nabi Musa ko, mak, nyo mamakan baro, nan pado hakikinyo untuak manyalamaik dirinyo. Yo, mak? Yo, mak? Ko indak? Sangenek diagiah musibah tu nan lah, oh, basalah lo tu nan lah. Padohal Allah manyalamaikkan awak nan sabananyo. Yo, mak? Congko kito bakandaraan kadang-kadang malatui ban. Pacah ban, mak. Kan kecewa tu. Pacah ban den, dengan ukuran ka tibo, tibo lai. Padohal ka seandainyo ndak pacah ban, mak, mungkin ka balantak adu kambiang awak sasudah tu di bungko. Ah, kini dipacahan ban awak dek Allah, mak. Ah, salamaik awak daripado kecelakaan yang labiah babahayo daripado itu lai. Ako nan sabananyo ado hikmah di baliak petaka, ado rahmat di baliak musibah yang Allah berikan ka awak. Ah, cuman kadang-kadang kito ndak balajar dari sinan doh. Awak mancaliak nan lahia sajo nyo. Yo, mak? Yo, ndak? Ha. Ah, cak istirahat sajo. Ha. Jadi, kito istirahat sejenak, beko kito lanjutkan berhala, duo baru nan tasabuik, beko terakhir kito kunci untuak mamunuah berhala tu, mak, agar kito aman. Paliang kurang, gak sakali dalam 24 jam kito baco kalimah tu, mati baralo nan 10 tu. Sementara ibu-ibu, apak-apak kito tutuik, kito istirahat minum kopi. Kok ado minum kopi, ala kadarnyo kito minum kopi dulu. Ha, terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.